Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika darasa la Kiswahili. Mwalimu wenu ni Jacinta. Welcome back to another Swahili lesson. It's Jacinta, your Swahili teacher. In today's lesson, I'm going to teach you how to say who in Swahili language. How to say who and how to use the same word in different sentences. So let's get started. Who in Swahili we say nani. Nani. It's an interrogative word, or I can say it's a question word. Nani. Who. Mifano katika sentensi. Examples in a sentence. Moja, nani alikuja kwenye mkutano jana? Nani alikuja kwenye mkutano jana? Who came to the meeting yesterday? Who came to the meeting yesterday? Nani alikuja kwenye mkutano jana? Nani anapika chakula leo usiku? Nani anapika chakula leo usiku? Who is cooking dinner tonight? Who is cooking dinner tonight? Nani anapika chakula leo usiku? This question can apply in a family setup, katika familia, where you want to know who is going to cook dinner that particular night. Nani anapika chakula leo usiku? Nani ataenda sokoni kesho? Nani ataenda sokoni kesho? Who will go to the market tomorrow? Who will go to the market tomorrow? Nani atanisaidia kubeba mzigo? Nani atanisaidia kubeba mzigo? Who will help me carry the luggage? The word mzigo, it's a luggage. Mzigo. You want to find out who is going to help you carry the luggage. Nani atanisaidia? Who will help me? Kubeba is to carry and mzigo is the luggage. Nani atanisaidia kubeba mzigo? The word nani can also be used when you are asking someone his or her name. Jina lako ni nani? Jina lako ni nani? Or unaitwa nani? When you're asking someone his or her name, we use that word nani at the end. Jina lako ni nani? Or unaitwa nani? So nani means who, but in this context, when you translate, it's like asking someone, what is your name? Jina lako ni nani? This is how we use the word nani, which refers to who in English. Thank you so much for watching. If you have any question, let me know down in the comment section. If you are new to this channel, don't forget to like and subscribe to my channel. Tutaonana tena. Kwaheri.